Narua kiri uria ndaktari nagwita na mbere gututara kiri mantu jegie mwekuru kwibanga mbere ya kuewa mwana na kuinyiria into na mantu jaria batere kuthingatira na kubangania mbere ntuku cia kutharimwa ikinya, akiuga nibo bata kenda beteraga kenke bwega gutina ugwati kinya buriku. Tiga twaririe imunthi mantu ma preparing for labor. Ituraragiria mantu ma preparation for delivery, kaindi twaririe mantu ma gu prepare for labor. Labor i gintu mwekuru wonthe ura athiite kuthi through labor abite kuga akibangira immediately amenya ari pregnant. Na riria tukuga preparation for labor, ni i mantu mariku bwirite kumenya kenda wigua psychologically wi prepared for labor, na also ku avoid complications iria ciumba kuja na labor, i mantu mariku bwirite kwigua ugitayarisha. Some of the preparations for labor iria tugaga ni kwigua ukirutha certain exercises iria ukomba kwigua iki ease the pain during the labor. Na some of the exercises iria cigwa, mwekuru akigua akigwa recommended ni exercise iria ikaigua igitetheria perineum gutuika soft na itigwa, pengine ukigua uri na tear, that is njira ya mwana, yumba kwigua igwa i ready for the delivery. Na this exercise mituga mono ni kwina Kegels exercise iria isupporta the muscles. Ino riria ukurutha Kegels exercise, no tone igatetheria igita ria labor, lakini also after delivery igatetheria the muscles iria cia the perineum kenda ciumba gucokanira bwega. Kuri exercise ta yoga. Yoga na aria muntu wigua wina kind of a meditation, iria ugomba kwigua ukiumba gu control your pain just by your thoughts, kana ugakua nduki focus your mind elsewhere. Gwa kwina classes cia yoga, lakini still also no urie daktari waku uthia for the antenatal clinic ni what type of exercises kana kind of activities ugomba kwigua ukirutha, kenda ria igita ria labor riakinya, womba ukigua ukilessen the complications, na mono mono kurigiria the pains. And daktari no akwerese about different positions ria i labor. Itwije that time riria mwekuru ari labor, especially about the time to deliver, no igue wina a lot of discomforts, kari mono kukianga around, kari utikumenya what to do. Itu recommenda that mwekuru ambire gu practice the positions cia labor, such that riria kagita ka labor gakinya, umba kwigua ukirutha those positions. Na ciothe urie daktari waku the different positions, kwi cia squatting, kwi iria cia kuthi off on four, that is gukwamiria, kenda umba kwi iki heave the pains around the perineum. Lakini more about the positions, tu recommenda that wiwe wina discussion na daktari, kenda amba kweresha na ira umba kurutha na ira utaumba kurutha. Kuri exercises ira mono icigwa ikirecommendwa, just in brief, kwina twita pelvic lifts kana pelvic squats. Ino ni itethagiria mono kagita kara mwekuru ari in labor. Na riria mwekuru ari na partner, kuri still kwi irio tuga the partner omba kumutetheria around, kuri ino tuga pengine back rub, kana gu tap just around the head, kenda ku ease the pains ira cia the labor pains. Na ukaya kwithirwa mwekuru akiuga ena partner, tu recommendaga riria uthii follow up antenatal, uwe wina partner kenda omba ku erechwa babwirite kurutha those kind of activity omba gutetheria nacio. Nontu kwi bomba kuthi kurutha rubbing on the back, a cause blisters, kana athi ku rub in the wrong place, ekwe aki cause very severe contraction, especially kiri the abdomen, yomba kwikireta na other problems. Koguo if you intend kwi wina partner, ni good kwigua wina mwekuru, wina that partner, ke to the doctor, kenda bwerechwa buromba gutetheria.